Ba message dan ba to ala message dä wɛ direct to Lou Nuer community. Ani yɔm ɔ jiɛn kä Lou Nuer kä counties da̱ŋ rɛw ti kɔ̱kiɛn bä kɛ tɛm raar cin bä ruac kɛ ji̱ Akobo. That's why lath a gua̱a̱th a tɔɔt ɛmɔ wä ɣän wa̱a̱ wi̱i̱ biɛl kɛy. Ruacɛ kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ biɛl kɛy today. Mi wa wä thuɔ̱k kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ biɛl kɛy bä wä kä Nuer community. Ni ɣöö tëëkɛ mi göörä ɣöö bä lat ciɛ bia tekɛ li̱eŋ tin a gɔaa. Tëëkɛ clarification mi bä luɔc raar kä jɔwä nan jɛ rɔɔdɛ. Ɣän ruac ɛmɛ cä ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ danɛ ci wä jɔw. Mɛ ci ciɛ gat ɛ Nyalɛ wala ciɛ ma rɔm kuëth mɛ cɛ bä raar. Cä nɔm ni jɛ kä social media. Cä jiök ɣän cä message du cä jiɛ. Kä ci bi loc ɛn täämɛ kä min cä bi loc ni ji̱. Ciɛ ɣöö ci dee loc. Cä ji̱ bi loc kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣän ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ti pärä. An kua̱m min ci tuɔɔk. Kua̱c ɛ feel bä kɛ ɣöö ɣän raan cieŋ. Bä bɛ raar ɛ täämɛ kä te ti tɔt gör ɣöö bä ruac thi̱n. That's why ciaŋ ɛ nɛn cä kɛ la̱th mäni bieni ti ca̱a̱r. Bä ruac kä ba tuɔɔk kɛ ci ɔ nɛn ɛ tëë diaal tëë kɔn tëë ci li̱w. Dhɔr nan ca ŋä dap thi̱n ti la gaan maari ci ma gaan man raar dɔ̱diɛn. Bä kulɛ bä ruac. Bä message nan ci nyɛ kuayɛ cɛ ruac thi̱n tɛmɛ tɔn bä ba thi̱n. Ŋot ɛ yɛt cɛ respond jɛ. Kuɔ̱mi dee jɛ respond kɛ jɛ derɛ la kam da kɔn jɛ kɛ gua̱a̱th nan cɛ ŋa mention thi̱n. But bä ruac kɛ kui̱ community. Kɛ tëëkɛ mi a no̱o̱ŋ rɔɔdɛ na tɛmɛ mi a jɛ rɔ kä social media na. Mi guɛy kɛ ɣöö ruac yɛ danɛ ci ruac kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ jɛn a dee riɛk nööŋ. That clarification ba nööŋ raar kɛ kui̱ dhɔaar. Jɛn jiɔ yɛ ɣöö yɛn luaŋä kuɛ bia message in bia share kä palɛ rɔ piny kuɛ bia tekɛ liɛŋ. Ɛ ɣän ba tok kɛ ciö nɛni tëë kɔn tëë ci jiɛɛn. Nɛy diaal tëë kɔn tëë ci jiɛɛn rɛy köör ɛmɛ. Reason ni dan ni ŋuɔ wi̱cä kɛ jɛ mɛ la cual ŋa wi̱c puɔth ɛ nyɛr ji̱ käny ti kɔn la kueth kɛ ŋa kɛn. Ni ŋuɔ miɛm kä. Reason ni ŋuɔ ni miɛm kä bia liŋ today. Ŋuɔ miɛm kä kɛ liaa. Ko̱rɛ dan ɛ ci nyɛrɛ ilɔkä cɛ ŋä nä wuni dan dhiec. Wuni dan dhiec. Ti kɛn diaal ɛ riɛmdä kɛ my brothers. Wuni dan ŋuarɛ diɛn kɛ my brothers. Kɛɛl kä kɛ garwaydä. Ciënda dhɔra. Bä ciötdä la̱r yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn ti la gueekä. Kɛ ɣöö ciöt nɛn diaal ti yɔɔ. Bä kɛ la wa yiath puɔ̱nydä bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti rɔ kɛ nɛɛkä. Kä reason nööŋä ni ciöt nɛn ti ti yɛn ciɛ maar di ciaŋ ɛ dap kɛɛl kɛ yɛ palä kä. Nööŋä kɛ kɛ ɣöö ɣän. Tëëkɛ mi tɔt mi nyuɔɔth ni jɛ. Kä ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran. Tëëkɛ ruac mi bä wä lat jɔɔdiɛn i̱ yɔɔ kɛ jɔak. Mi la lui̱k mi bä ka̱m kɔn Lou Nuer community, especially ji̱ Akobo. That's why lar jɛ wä bä nɛy ti̱ti̱ bä ciötkiɛn bä kɛ cɔl. Kä message mɛ bɛ raar kɛ kɔr ruac nan ca lat a Nyawekä ciɛ Nyakuay a Ga̱a̱c Thɔɔt. Min ku la ciɛ Kuëth Nyalɛw. Kä min jɛ rɔɔdɛ kä social media pla ta̱a̱ ci tëë community in tɛmɛ jɛ ruac kɛ ŋä mɔ. Ba raar kɛ kui̱ community. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa̱a̱ nan canɛ cop thi̱n ciɛ level wä kɔn thi̱n. Mi wee wä kään canɛ jɛ käp ciak bɛ jiɛk kɛ kɔn. So palä kä ma̱th ciɛ liɛpä ɣä wër wä bä ruay ciɛ bä ciö ni te liɛpä kä cɔl. Ya, before a ka̱n ciö ni ti ri ba ka̱n kɛ ni cɔl ɣän bä rɔɔdɛ lar yɛ. Ciötdä mi la yɛn a nɛn kä social media jɛn ciötdä karɛ moc kɛ nɛn nɛn. Cɔal a Mary Nyandɔw Pal. Ŋän nya wurä mi cɔal i̱ Pa Lul Ja̱a̱ŋda kä jak guäth kä ji̱ ma̱a̱y. Ŋän nya wurä mi cɔal i̱ Pa Lul Ja̱a̱ŋda. Kɛnɛ ti̱ti̱ ti bä cɔl tin tämɛ kɛ gaat gan ja̱ŋ. Ala gaat gua̱l leni. Tëë kɔn tëë ca nä kɛ ti ko̱o̱r ni kä ko̱o̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Mani ko̱o̱r köpɛ. Nɛ ti̱ti̱ kɛ ji̱ riɛmdä ci ma bap kä jak guäth diaal kä ciɛ bap kä ji̱ ma̱a̱y diaal. Thuk duëël la kɔn ji̱ gua̱l ja̱ŋ kä ciɛ nyɛ rɔl ruɔ̱n dim. Ba tuɔɔk kɛ duer wi̱i̱ ya̱a̱y muɔ̱ɔ̱n. Cɔalɛ duer wi̱i̱ ya̱a̱y muɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ. Duer wi̱i̱ ya̱a̱y nakä jakä Pathai. Kuɔr Pathai. A ram kɛl mi ca nä cɔalɛ duer wi̱i̱ ya̱a̱y muɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ. Kɛ ɣän nyandɔɔ Pa Lul Ja̱ŋ. Te kɔn kɛ Liep Garkiɛɛr Bol Ja̱ŋ. Liep Garkiɛɛr nakä jɛ ko̱r köpɛ mɛ cäŋ i̱. Mɛ juɔc kɛnɛ ja̱ŋ raar kä köpɛ. Ɛ Liep Garkiɛɛr Bol Ja̱ŋ kɛ ɣän nyandɔɔ Pa Lul Ja̱ŋ. Te kɔn kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Gat Yuɔk Gat Ruec Da̱k Ja̱ŋ. Gat Yuɔk Gat Ruec Da̱k Ja̱ŋ nakä jɛ ko̱r wädɛ cäŋ i̱. Mëë bek kɛ kuëth nya lɛw kɛ luny dee jɔw kä dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Ko̱rɛ ba bɛ tɛrɛ kɛn kä wa̱a̱t. Jɛn ɛ nakä Gat Yuɔk thi̱n, Gat Yuɔk cɔalɛ Gat Yuɔk Gat Ruec Da̱k Ja̱ŋ. A nyandɔɔ Pa Lul Ja̱ŋda. Te kɔn kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Duɔth Kun Mun Ja̱ŋ. Cɔalɛ Duɔth Kun Mun Ja̱ŋda kɛ ŋä nyandɔɔ Pa Lul Ja̱ŋda. Te kɔn kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Gat Nyalual Mun Ja̱ŋda kula Gat Ruacda. Kɛn a dhiec. Nɛ ti̱ti̱ ca kɛn a rɛy ko̱rɛ ca̱ŋ ɛ dan. Min duɔ̱ŋ i̱ ciötdɛ ti̱i̱ kɛ kɛ go̱o̱rɛ bä ruac kɛ Lou Nuer community kä bä ruac kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Ɛn raan kä kɔn tɛkɛ nɛy ti ŋuan, nɛy ti cuɔp kɛ wäl, nɛy ti cuɔp kɛ wäl jiec ti ca nä dhɔriɛn. Kä rieth ɔnɔ nä kɔn kɛ jɛn ko̱r 2026 ɛmɛ. Nakä kɔn kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit through gaat kɔn tin ca ɣa̱ya. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca nhɔk kɛn ɣöö bikɛ wä rɛy dhɔaar, ca ko̱r ca wä tɛrɛ kɛn, cua naath cua kɛ wä naath kɛn. Mëë ci Riek Gai cɛ ben ala gabana kä Jɔŋlei. Jɛn gua̱a̱th tuɔɔl ya duŋ thi̱n yɛn Lɔw diaal, thun duël i̱ kɔn diaal, thil ram mi kä raan dee li̱w. Mëë cɛ tuɔɔl ya mɔ kä kɔn diaal, kä ŋäŋä nyandɔɔ pal kɛn wuni da̱ŋ ji̱ tɔ̱tɔ̱ mëë cikɛ li̱w dhɔra. Ka̱n ɛ guiy näk kɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw, ciɛ Kuëth Makuac Cɔkä. Tuk li̱ethdan ɛ ɣöö banɛ li̱w ɛ Doctor Riek Gai Kok. Mëë kulɛ ben cu gaat tin tiɛɛni tëë kɔn tëë bi kulɛ li̱w cukɛ kulɛ ben kuany rɛy dhɔran. Including jɛn puɔ̱nydɛ Kuëth. Ram na näk kɔn Riek Gai Kok. Riek Gai Kok jɛn ɛ ca ka̱m assignment ɛ wut jäŋä. Mëë ca assignment ɛ cɛ wä la̱t rɛy dhɔran. Cu na cu kɛ wä li̱w. Nɛ ti̱ti̱ cäŋɛ dan ɛ cä kɛ loss mëë cikɛ li̱w. Mëë ci ko̱r ja̱a̱ŋ ni cɛ thuɔ̱c ci ja̱a̱ŋ cikɛ luɔc ja̱a̱ŋ, thilɛ ram mi dee jiök kä gaat ciɛ mari cuɔlɛ kɛ thuk duël ŋa. Kä thilɛ ram mi dee bä raar dhɔra bɛ lar bɛ wä cuɔl kɛ gat ŋa ma ŋu ɛn te kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Gai. Thilɛ jɛ. Ko̱ ram mi ku raan support. Ma kua̱t teny te ma ŋä nyandɔɔ pal mɛn cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ kumɛ SPLM-IO. Mi li̱w raandä. Ciɛ tɛɛk kɛ ram mi ci li̱w mi ca näk kui̱ mi ram mi dɔ̱diɛn mi ci wä kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cä tɛr dee luɔc cäŋ. Tɛr ca dee luɔc cäŋ. Mëë cikɛ li̱w cäŋ ɛ dan kä dhɔɔl. Cia nɛn puɔ̱nydä. Ta̱a̱ puɔ̱rä kä ka̱n la̱t ka̱n a päl. Kä ka̱n bik ga̱a̱n lɔɔkä tëë kɔn tëë ca blindfold. Including Kuëth Nyalɛw ka̱n bikdɛ ka̱n a päl kä social media. Cä ruac. Mi tëëkɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin lo̱kɛ lia̱a̱ ga̱a̱n tin kɔn ca mislead. Ɛ ɣän. Cä ruac kä social media kɛ nhökdiɛn kɛ ɣöö ɣän cä min la̱tkɛ ɛ siasiyin kɔn ca ŋi̱i̱c. La ba raar la jiök kɔn ɣöö nɛmɛ bɛ kɔn thuk kä bɛ luny kä kɔn since day one. Thilɛ ram mi dee jiök kä gaat gan ja̱ŋ diaal tin kɔn ci nɛɛkiɛn cikɛ li̱w. Wiakɛ wiak cuɔl nɛy tëë kɔn tëë na̱kɛ. Kɛ ciɛ manɛ nɛn ti kɔn te rɛy dhuaar. Ɛ kac. La dee riet ɛmɛ kɛ duee mak ba ŋot gök. Kä min cualɛ ni siasiyin lɔɔkä ɣöö yɛn Lɔw go̱o̱r yɛ ruac. Lɛ bɔl nan can cop thi̱n täämɛ. Bɛ jiɛn kä ja̱ŋ. Kä bɛ jiɛn kä Nuer community. Bɛ ben kä kɔn. Mi wä rɔɔdɛ wä guur dhɔaran an banɛ rɔɔdan tɛn kɔn kä rɔɔdan. Kɛ wä mi näk kɔn today ciɛ cikɛ tɛɛr kɔn. Cikɛ tɛ̈r ti nyieny ni kɔn kɔn kärɔ̱dan. Kɔn nɛy tin kɔn tin cal kɛ ilɔw. Nyieny ni kumɛ ni da̱ŋ rɛw ti ca rɔ kulɛ däk kä jiönikiɛn. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben kä kɔn ciëndan. Cuanɛ jɛ luɔ̱c thuni duëli. Anɛ mɛ go̱rɛ ruac kä yɛ yɛn di̱t ti kɔn cal kɛ di̱t lɔɔkä. Go̱rɛ ɣöö yɛn bia rɔ̱dun la lär ni gua̱thnikun diaal tin kɔn te yɛn thi̱n. Whether ti kui̱ a i̱ ɣöö ci ti kui̱ a ji̱ go̱rɛ jɛ ɣöö bia ruac. Bia gaat tin kɔn tin cɔal kɛ gaat lɔkä jiök ɣöö yɛn di̱t ni lɔw. Thilɛ ram mi tekɛ tɛr kɛn raan kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw ti nyieny. Cä thuɔ̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ lɔw Nuäär ciɛ di̱t lɔkä. A nya wɛɛk kä ciɛ nyɛ kuay ɛŋän cäŋ ɛ dan ci jiɔ ci bi loc. Kä mani ɛn tɛm bä cä loc ni ji̱. Mi wä ji̱ wä loc kɛ ruɔ̱n cä la̱r ji̱ wä bi loc next year bi loc. Ba tɛm mi tɔn mi go̱o̱r a bä la̱r ji̱ ciɛ gat i̱ Nyambɔy. Wur mi cal kɛ kuɛ ma kuay mɛ nakä jɛ ca yɛ näk kɛ lo̱wdɛ kä köpɛ. Kuɛ ma kuay nakä jɛ. Kɛ jɛ ruany pay lat ɛ täämɛ. Kä ram mi näk kuɛ ma kuay cikɛ gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat nääriku. Tin ci ciötkiɛn ci kä kuɛn. Ruacɛ kɛ kui̱ wuni köpɛ tin kɔn i̱ ci ciötkiɛn ci kä mention. Rɔɔdɛ palä ŋä nyandɔw palä mɛ ko̱ ŋa̱c jɛ mänä Kuoth Nhial ŋa̱c jɛ wee ɣän thilɛ mɛ cä lɛɛl. Kä duŋ mi ci pee puɔ̱nydä la ŋän thilɛ mi dee loc thi̱n. Ko̱ mëë lat ni ɛn ji̱n dee riɛ lat. Mi te lɔcdu kɛ lɔɔth kä te lɔcdu kɛ cieŋ dee riɛ lat. Dir bä raar ala ɣöö jɛn dir gaat kɔn ciɛ nɛ kɔn dir kɛ luee. Cä com ka̱n. Kɛ gaat lɔɔkä diaal ci ma cɔwdu kärɔa. Mi li̱w kuëth today kɛl ɛn bä la̱r ji̱. Ciɛ gani. Ci kuëth li̱w kɛ lo̱wdɛ. Kuëth ɛ gat nyaal. An ca bi gaa i̱ kɛ wee ca na da̱a̱k. A gat nyaal ciɛ tuut wi̱i̱. Cäŋ ɛ danɛ ci wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c cɛ plan dɛ cɛ rialikä. Ɛn ɣöö bɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ bɛ kuany kɛ ciöt a ji̱. Ca ŋa̱c ɛ gaat tuni diaal. Ci kɛn diaal a ŋa̱c ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ commissioner Akobo bɛ gɛr. Kä Akobo kä dääk ɛ ca dääk ni dhɔr kɛ mal. Akobo kɛnɛ Nyirol County cikɛ nyin kumɛ SPLM a ji̱. Kɛ nyin SPLM IO. Mi tëë kɛ ram mi kuany raan kä kɛn nɛy ti diaal ti rɔɔdɛ kɛ la nɛy ti la leaders tin bee kä kumɛ SPLM IO. Cikɛ dee kuany Riɛk Ga̱a̱c. Cu wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c. Min ku cɔwdu lɛ dhiel mun today. Cuɛ go̱r rɛy gan Köpɛ diaal tin kɔn tin ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö Köpɛ. Ciɛ duŋ kumɛ, ciɛ duŋ party SPLM a ji̱. Kɛ ram mi dee raa puɔ̱ny ala commissioner. Cuɛ kän kän ɛ jɛ. Kä ciɛ thil ran. Kɛ ɣöö kɛn gaat Köpɛ te rɛydiɛn kɛ gaat tia̱a̱ kɔɔrɛ. Ciɛ te rɛydiɛn kɛ gaat tia̱a̱ kä a ji̱. Cuɛ kän kän raan kän ɛ ji̱. Mɛn mɛ cɛ kuëth cɛ wä kuany. Kuëth ɛ gat kɛl mi ŋa̱th kɛ kumɛ SPLM IO. Gat kɛl mi ŋa̱th kɛ Köpɛ. A gat kɛl mi nhɔk kɛ lɔ̱ŋ ɛ gaat nääri kɛ diaal. Ni cieŋ yɔl ɛmɔ ni cieŋ nyääk ma ji̱ may. Ciɛ nɛn cäŋ ɛ danɛ ca kuany Riɛk Ga̱a̱c. Mɛ ciɛ nööŋ. Cu nɛy diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ cua tetdiɛn käp in ɛ kuëth cua ja̱a̱l cua kap la kap jɛn i̱ ŋuäk. Ca yɛ kui̱c i̱ wä jɛn i̱ bɛɛk kɛ ciöt a ji̱. Cuɛ ruëëc. Mëë ci gua̱a̱th lɛni thuɔ̱k kɛ kui̱ kuëth. Ɛ wee ci kuëth cɛ thuɔ̱k kuäärä. Ciɛ gat i̱ Nyambɔy cua kuëth cua woc kä Köpɛ. Woc kɛ ni jɛ kɔ ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k kɔ kä gat diaal kɔn ɛmɛ ni gat Köpɛ. Thilɛ gat mi rui̱ permanently. Rui̱ kɛ temporarily. A jɛn a kual ɛ woc ni puɔ̱ny nyaŋ tut jiɛk kɛ kuëth. Mëë ci Riɛk Ga̱a̱c lia̱a̱dɛ cɛ plan. Cu na nyuur kä Köpɛ cua wek i̱ wec kɔc. Ca wee mi cɛ no̱o̱ŋ yɛn gat nya lɛw ma thil gua̱a̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n kɛ wä kuëth cɛ lät ɛ wee. Cua kuëth cua nhɔk ciöt wec ala tuut. Ɛ nhök ɛnɔmɔ. Ɛ nhök. Thilɛ ram mi dee jɛ la today mi näk kuëth ciɛ mi li̱w kuëth nya lɛw. Li̱w kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛn kuëth. I̱ lo̱k kɛ jɛ kä köpɛ. No. Ɛ nhök kä kuëth. Mëë ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö ci gua̱a̱th kuäärä thuɔ̱k cua kuëth woc. Am cuɔ̱ŋ ŋäc jɛ gɔaa. Kuëth ca woc bi puɔrɛ kän ko̱r köpɛ ni ben ciɛ kän ko̱r lɔɔkä ni ben. Cu kuëth bä cuɛ kɔm lɛn a ka̱m piny cuɛ ka̱m wi̱c yua̱a̱ luel cam kuay. Cuɛ lɛn a nhɔk bä mëë wuɔc kä jɛ ca jiök ci gua̱a̱th du thuɔ̱k ba raan nööŋ mi la raan kumɛ cuɛ lɛ mac ɣöö cuɛ nhɔk. Te dun a tɛ lɔcdɛ. Mɛn ɛ bi kuëth ba rɔɔdɛ bɛ dik lier bɛ la raan a ji̱. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi li̱w kuëth today ci li̱w kɛ ɣöö jɛn i̱ ciɛ gat köpɛ. Kɛn go̱o̱rä bä la̱r ji̱ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ kɛ ruaadɛ. Kä mi li̱w kuëth today ca jɛ näk kɛ ɣöö kä nɛy tin kɔn i̱ dhɔɔl kɔn ci mention. Ti la di̱t köpɛ ciɛ gaat köpɛ. Tëë pi̱th kɛl kɛ kuëth. Inäk kɛ kuëth ɛ kɛn kɛ ɣöö lo̱k kɛ kuëth, kuëth ɛ gat nyaal mi nhɔk kɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ ruɛy kä köpɛ mi kän mɛc tuɔɔk kä counties kɔn diaal. Rɛy nuäärä kɛɛliw kɛn 16 counties. Ciɛ gat nyaal buɔy mi ca yɛ nhɔk ala family nyaal lɛw bi li̱w. Mi ca yɛ nhɔk ala family nyaal lɛw bi li̱w ci kuëth dee ben cäŋ a pan cäŋ ca nhɔk dee ga̱a̱c dee ko̱r tuɔɔk ni dan. But kɛ ɣöö makɛ nyan lɛw kä makɛ kuëth cu kuëth cuɛ ruëëc. Ciɛ närädɛ. Kɛl mɛ dee lɔcdu dee riɛ pat kä dee riɛ ŋa̱c gɔ̱r ɣöö cäŋ ci kuëth tɛth today. Ci kɛl kɛ cɛ cäŋ wä kɔn ci mention. Kɔn i̱ diaal kɔn ci ciöt kɛn mention. I̱ kɛn i̱ kɔn nak kɛ kuëth ɛ kɛn. Diwdiɛn diaal kɛ cɛ cäŋ wä di pi̱th kɛl kɛ kuëth. Cäŋ mɛ cɛ tɛth today yɔ. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ am cuɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ. Nani bi kän yun ti kɔn ci mention kɛ gaat ti ci pi̱th kɛɛl kɛ kuëth cikɛ ŋa̱r kɛɛl kɛ kurɛ cikɛ ŋi̱i̱c kɛɛl kä Sunday school cikɛ gɔ̱a̱r kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ ji̱n mi cäŋ bi rɔɔd inyɔk kɛ bä raar cu rɔ inyɔk kɛ bä raar ala ɣöö ji̱n. Bi rɔ inyɔk kɛ ruac ala ɣöö guiy jɛ dee dhɔɔr a rɔɔdɛ nä. Nya wɛ kä ciɛ na rɔɔdɛ ci näk. Mi näk kuëth today ci näk gaat näri kɛ kä ci näk ciɛ näri dɛ. Mi tɛk ram mi dee ni bɛl kɔn diaal dee kɔn bɛl i̱ Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Ram mi näk jɛ Riɛk. Riɛk ɛ ku kuëth ku kuäärä. Nɛy diaal kɔn ci ciötkiɛn ci kä mention. Thilɛ ram mi ci kuëth ciɛ na rɛydiɛn. Lany kɛ ji̱ kɛ nhökdɛ. Lany kɛ ji̱ kɛ nhökdɛ. So ŋän gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ jɛn ɛ bä luɔ̱c ji̱. Ɣöö wec köpɛ rɔɔdɛ cɛ näk kɛ mɛ bä raar thokdu. Rɔɔdɛ cɛ näk kɛ mɛ bä raar thokdu. Cäŋ ɛ danɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ci kuëth cɛ kään kä köpɛ. Mëë ca käp kä cɛ kään. Ci na ruac. Ci di̱t män ruac. Ci dho̱lɛ tɔɔdɛ dan cɛ ruac. An nyandɛ pal cɛ ruac twice. Cɛ ruac ni kä diaal. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. An ca yɔt kä baŋ gua̱n dhuaar. Mëë yɔt jɛ kä jɛ ɣöö gat köpɛ. Ŋa̱c mi lat kɛ kuëth. Ŋa̱c mi der lät kä kɔn in future. Cä ruac kɛ jɛ lɔŋ puɔ̱nydɛ kuëth. Ŋän puɔ̱nydɛ ŋän nyandɔ. Kua ɣac ɣöö kua yɛ support lakin cɛ cieŋ cɛ yɛ bäny piny. Bi lɛ dee dhikɛ dhɛn wuɔrä. Kɛn diaal kɛnɛ wi̱c yual kɛn da̱a̱ rɛw kä ŋä päär kɛnɛ. Ɣän nyimandiɛn kɛɛl. La ruacä jɛ. La dee information gua̱a̱th ɛmɛ ruacä jɛ. Mëë cɛ kään ala ɣöö kään ɛ liŋ, ɛ mëë cɛ rial jɛ kä ɣöö bɛ tuɔɔk. Kɛ duŋ mi cɛ liŋ mëë danɛ kään ɣöö liŋ ni ɣɔm kä Riɛk Ga̱a̱c. Ci kuëth dee tɛl today. Canɛ kuëth canɛ jɛ dee loss. Ci kuëth dee tɛl. So kuëth li̱w today kɛ ɣöö jɛn ci Riɛk Ga̱a̱c wit. Kä kɛnɛ mɔc kɛ kumɛ. Ɛn ji̱n lɔcdu a kɔc. Cɛ bä wä kä tin kɔn ci lat. Cɛ bä ruac thi̱n. Ko I feel your pain as a lady, ci a mother. I feel your pain. You deserve wä di ruac, dee lɔcdu dee lat. Yes. Wa wä ruac ji̱. A ram mi ŋäc ŋɔa cɛ dee respond cäŋ ciɛ lat ti jiɛ. Ko wä kiri nan ti thin a guam bɛy bɛy kɛ kɔn diaal ci ji̱n kärɔ. So ŋä ruac mɔ jɛn go̱o̱rä bä la̱r ji̱ wa tɔt mɔ. Bä ben kä Nuer community. My Nuer community. Nyin kɔn nyuak kɔn kɛ kɛɛl kä kɛ nyin ciëndan. Mi duɔ̱ɔ̱r nɛn kä Bentiu. Gɔaa wä di ruac thi̱n. Mi duɔ̱ɔ̱r nɛn dhɔr mi cɔal kɛ kä Lat Jɔr State deri ɛnɛ deri ruac thi̱n. Kä Pangak Greater Lɔw di ruac thi̱n. Kokɛ kɔn cieŋ cieŋ. Duŋdɛ ɣöö inɛ mi tɛkɛ mi ci la bäk mi cia rɛydɛ nɛn la ɣöö tɛkɛ kuɔth. Ŋä nyan dɔɔ pal ciɛ dee ruany ti kɔn la ruac kä. Mi tɛkɛ mi ci nɛn mi ci gaat dhuaar cikɛ rom. La ba raar la rɛy. Cɛ la ba raar la ɣöö ɣän puɔ̱nydä kualɛ thɔl mac. Kualɛ jani duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö jɛn bɛ peace ciɛ bɛ la mi jiääk ba liŋ a jiäk. Ram mi nan ku lɔcdɛ la jiääk. No. La ba raar kä ɣöö la guɛy ni kui̱ dui̱rä. Ram nan ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lar. Ba jiök ŋak nɛ mɛ duer kä ji̱. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan yian kɛn ciaŋ kä jɛn la luaŋ kɛn tëk ɛ naath. Ɛ ɣän inɛ. Bidio nan canɛ nɛn kä nyɛ kuayɛ. Cɛ yɛ lät ɛ walɛ kä cɛ yɛ lät pan. Lät ɛ jɛn i̱ ciaŋ ɛ dan. I think tɛkɛ 2 weeks ciɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ 1 week and a half dan kä social media. Ca ji̱ thin dee wanɛ ruacɛ ciɛ ma ri kä social media. But cua cia kä ŋäni mi tɛ ruac cua jɛ nɛn. Ci diaal kɔn cɛ lat ci kɛn kɔn na kɛ mak ba ŋuɔ̱t kɛn today. Min kuŋ lɛ nɔŋ ruac mɛ. Kä jɛn kuac lɛ tuɔk kɛ päli kä kɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Kɔn i̱ ti ŋuan kɛn cieŋ a ci nyɛ kuac ruac ca ŋa yɔt kä. Ca ŋa jɛ nyan dɔ̱dɔ̱ respond nyɛ kuac. Kä jɛn kulɛ ben ŋa̱t raan mɛ bä nyɛ kuay jiɔ cɛ message ca liŋ bi loc next year. An ŋa̱c jɛ gɔaa kuc ba loc next year kɛ mɛ lon ŋa̱c la ɣän. Ba loc next year. Ɛn tämɛ mi ca video mɔ ca ben ka̱m raar today ti kɔn lat kɛ kɔr video kä ciɛ mari ba dhɔr kuɔth kɛn. Mak ba ŋot gök ram mi wee liaw jɛ. Cɛ liaw bi jɛ kɛ thuk ciɛ gat nya liaw. Kä cɛ liaw bi jɛ kɛ duŋ gan gan bi liaw. Kä cɛ liaw bi jɛ kɛ duŋ cieŋ gua̱n kueth. No. Bɛ liaw jɛ kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛ duŋ kuäär dɛ ko jɛn te against Riɛk Ga̱a̱y. Lärɛ Riɛk Ga̱a̱y lärɛ jɛ jiäkɛ. Mak ram mi yiɛn jɛ Riɛk Ga̱a̱y ko. Kɛ ɣöö lätdɛ Riɛk Ga̱a̱y lätdɛ jɛ jiäkɛ. Riɛk Ga̱a̱y ɛn ku lɔw lɛ nä. A jɛn ɛ näk jɛ. Kä jɛn yiɛn jɛ. La rɔ riet ɛmɛ kɔn nɛy ti ŋuan kɛn täämɛ ca wä connect ca wee jɛn yiɛn jɛ kɛ ɣöö jɛ. Cɛ däman Mak Baŋuɔt cɛ mention. Nɛy diaal kɔn cɛ mention tha̱a̱ŋkiɛn ka kä Jubɛ. Kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ puɔ̱nydɛ. An thilɛ ram kɛl mi dee jiɛɛn kä Lɔw ɛn ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ derɛ mi nan ca lat ɛ Nyakuay derɛ lat nɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö jiɛ lɔaac. Kuɛ jɛ deserve ɛ ɣöö derɛ ruac. Kɛ jɛn bäŋ wec nan ca dap thi̱n ɛ wec gua̱n. Kä wec mi ca kuɛn thi̱n ɛ wec ciɛ man. Gua̱n nan jiɛk lɔcdɛ derɛ ruac. Mi tɛk kɛ ram mi cɛ mention. Derɛ mention kɛ jɛn wec nan cɛ wi̱i̱ni jɛ. Ba raar kɛ ɣöö jiök yɛnɛ. Min yiɛn baŋ Mak Baŋuɔt. Mak te na go̱r dɛ ni wän. A ka̱n gat nya lɛw ka̱n ni nä. Te Riɛk Ga̱a̱y ko̱ te go̱r dɛ. Mi wee tekɛ mi wä tuɔɔk kä Mak tomorrow. Cuanɛ jɛ wee naŋ ɛ video ciɛ gat nya lɛw nan. Ba ram nan thuk gaa lɔkä ba ciötdɛ ba kulɛ päl nɔ cä yi go̱r. Cä jɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ jɛ naŋ inɔ. Ba ram thuk gaa lɔkä mi näkä including dhol mi cɔal kɛ kuëëth. Ni Riɛk Ga̱a̱y kä ba kulɛ päl ciɛ jɛn. Cuanɛ aŋ kɔriɛ cuanɛ jɛ päl. Mak yiɛn aŋ kɔriɛ. Kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Nɛy tin kɔn ku continue kɛ näk gaa lɔkä. Matdä kɛ nɛy diaal kɔn lar kɛ jɛ Lɔw wek kɛn nakä rɔ kɛ rɔ thuɔ̱k. Mi wee tɛm mi wä tuɔɔk kɛ ɛn gat mi la gat lɔkä. Lätdɛ lɔa. Cäŋ bi tha̱a̱ŋ nath tin kɔn ti la wa̱a̱ riet ba kɔ twisted ɛ kɛn. Ba rɔ mat tin thun dueli kɔn kɔ̱kiɛn. Bɛ di̱t kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw. That's why tuɔɔk wä riet kä ko̱ jiö di̱t Lɔw kä bia raar. A ɣöö ci Nyakuay ɛ Ga̱a̱y Thɔɔt cɛ ruac ciɛ jɛn i̱ yiɛn dho̱l mi cɔal kɛ Mak. Ciɛ jɛn i̱ yiɛn Mak. Mak mi wee tek riɛm wä tuɔɔk kä Mak ba ŋot gɔk. Aŋ kɔ Riɛk Ga̱a̱y ko̱. Mëë tuɔɔk ni nath ni wal jɔm. Kä mi ŋot kɛ mi näk gaa lɔkä mäni ɛn tämɛ. Kɔn cuanɛ mi jɔc cuanɛ jɛ la ba̱ny jɛ piny. Banɛ kulɛ wä kɔt ni ti nanan ti ci thiek kɛ kɔn. La ruacnɛ kä mi nanɛ jɔc. Mi go̱o̱r kɔn ni jɛ banɛ do̱r banɛ jɛ luäk. La ruacnɛ kä mi jɔc. Ala nɛ mɛ derɛ kuɔth derɛ wä no̱o̱ŋ run kä derɛ tɛɛr wä no̱o̱ŋ cäŋ. Derɛ na rin wä na. Ni ɣöö ca mak ca yɛn puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö ca la̱th kä thi ji̱n thaak kɛ dɛ lia̱a̱. Ni kä ŋäŋä nyandɛ lo̱k jɛ ɣöö ci mak cop kä thi ji̱n. Dee ram mi la däman kulɛ pi̱el i̱di. Kä dee ram mi la ran maar dee rɛ pi̱el i̱di. Dee rɛ wee ɣɔ̱k kɛ mi ci gua̱a̱ mi la gua̱a̱ mi tekɛ buɔ̱m bi puɔr ka̱n maŋ ni nä. Bä rɛ kä moc kɛ ram mi bi mi bä nä. Ɛn nya lɛw tɛk kɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n tɛk kä köpɛ. Mi cɛ cua jɛ ruac nyɛ kuay mi nan ɛn täämɛ. A ca cu naŋ inɔnɔ kɛ jɔw nan lat yɛn yɛn tha̱a̱ŋ naŋ ti kɔ̱kiɛn ku yɛn min tuɔɔk. Dee na rän ni cäŋ ɛn täämɛ kä köpɛ kɛ dumak dumak jiäkɛ. Kɛ min yiɛn mak ba ŋuɔ̱t mak ba ŋuɔ̱t thilɛ mi jiäk mi cɛ lat lat ni thuɔ̱k. Mi lo̱k kɛ li̱eŋdɛ ɛn ɛ kɔn kɔn kua kumɛ kua la support ɛ kɛn. So gua̱a̱th ɛmɔ jɛn clarification in go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ yɛ Nuer community. Ɛn ɣöö cuarɛ jɛ naŋ kä bia wä lat. Ɛ ɣöö mak ba ŋuɔ̱t i̱ yiɛn ɛ nyakuayɛ ciɛ yiɛn nyakuayɛ. I'm sure ni ɛn pa̱ny ga̱a̱n ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ga̱a̱n bi li̱ew. Ciɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ cieŋ gua̱ni. Ca dee wä go̱r i̱ mak ba ŋuɔ̱t ɛ kɛn mi tɛɛr ram mi go̱r kɛ näkdɛ. Kɛ ɣöö mak känɛ ma yɔt. Mak ɛ journalist. Känɛ mac känɛ yɔt. Dee go̱r nɛy tëë kɔn tëë na̱k kɛ naath ɛ kɛn tin ŋa̱ckɛ. Mi cuɔl kɛ ni jɛ. Kä mɛ ba kulɛ cuɔl ɛ nɛy tin kɔn ca nɛɛkiɛn ca kɛ na̱k. Kɛn nɛy tin diaal kɔn cä kuɛn dhɔr aŋä nyan dɔw parliament na̱k kä kɛ ber yɛ ga̱a̱c kɛnɛ kuëë nyan lɛw. Cä rɔ dee mɛ jiɛn tämɛ dee gat nyan lɛw bi li̱ew mi te kɛn mɛ ya dap ŋa̱t ca dee cuɔl dämaar. Mäni ci ram mi guiy iŋä ma gua̱a̱n ɛn a ti̱ti̱n. Ci ram mi ca näk kɛ ɣöö ci riɛk ga̱a̱c ja̱a̱ŋ nööŋ cäŋ. Ciɛ dee wä cuɔl kɛ gat gual köök dia̱a̱ŋ. Ciɛ dee wä cuɔl kɛ jɛ kɛ ɣöö ciɛ tɛr run yɛn a riäk kä ciɛ tɛr run yɛn ji̱ gual köök dia̱a̱ŋ. Ciɛ kɛ ŋäc nyandɛ ɣöö ciɛ tɛr a kɔn a riäk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kuëth nyan lɛw wɛ ku ja̱a̱ŋ lɛ nööŋ cäŋ. Mɛ ba gaat maari te kɔn ba kɛ bä nä te cɛ ciötkiɛn cä kɛ kuën yɛ nuääri. Jɛ reason ɛŋɔ wi̱c kɛ jɛ mi la cɔal ŋä wi̱c guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ nyet ci käny kueth ŋä wi̱c puɔth ŋä ta̱a̱ mi̱em diaal. Mɛ cä kɛ lɔs kɛn wuni da̱a̱n dhieec. Cia nɛn a puɔ̱nydä ŋän cä dee li̱w. Cä ŋä li̱w kɛ dhɔɔl ŋän cä dee li̱w. Cuɛ tuɔ̱nä kɛ lia̱a̱ dui̱r. Cua mi̱em kä cua kɛ ŋuɔ. Ka̱n wi̱c a ŋuɔ kɛ wä cɛ ŋä moc kɛ juey ciɛ juey. Cua mi̱em kä ŋuɔ kɛ lia̱a̱ gaan maari. Nɛy tëë kɔn ɛ nakä kɛ näkɛ wur mi cɔal kɛ näkɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ Salva. Kumɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ Salva, including puɔ̱nydiɛn kuëë Nyalɛw. Ciɛ näk raan köpɛ mi dee wee dee raan col kɛ däman. Ɛ ɣöö ruac raan mi cɔal i̱ lip waŋ. Kɔn gaan dɔɔkä diaal kɔn ci bɛ raar ciɛ gaan Nuäär diaal kɔn ruac. Ɛ lip waŋ kä kɔn. Jiökɛ ni kɔn i̱ politician i̱ la thuɔ̱k kɛ naath ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ li̱eŋɛ la nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ kä ŋa̱c jɛ ɣöö lia̱a̱dun a ci bä kä politician ni jɛ la nɛy ɛ. Kä jɛ lo̱k ɣöö dee raan ɛ mention ci mention ɛ mention ɛ nyɛ kuay ɛ lar ɛ jɛ cɛ cɔw rɛ nɛy, it's okay. One day, one time bi ram mi ŋäc ŋɔa bɛ wä ŋäc ɣöö Nyandɔw cɛ näk ni kuëë cäŋ ɛ pan lueek ni kuëë. Bɛ wä ŋäc gat dee tɔɔt dee dan ɛ ruac cäŋ ɛ pan cɛ näk ni kuëë lueek ni kuëë. Män te ti te kɔn i̱ bɛ raar te jiök ɛ kuëë wec rɔɔdu kɔɔr yɛ ga̱a̱c bɛ wä ŋäc one day mi wä lia̱a̱ wä thuɔ̱k wi̱i̱dɛ. But kä ji̱n, ji̱ ram mi kulɛ ŋuɔ̱t ala ɣöö ji̱n cɔɔr. Ŋuɔ̱t ɛ bi li̱w. Ŋuɔ̱t ɛ bi li̱w. Ɛ ɣän kɔn mi ci kɔn wee ruac kɔn. Rɛy kä mi ci jiääk mi ciek kɛn ɛmɛ la guɛn ni bi wä tuɔɔk nhiam mi run. Ci guic ni mɛ tämɛ mɛ. Gua̱thni kɔn diaal ca kɔn yɛr kä ti jiääk. An ci ben ni lia̱a̱ nɛn kɔn te kui̱ Salva kärɔadɛ. Bɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ bä nä ti näk kɛ baŋ. Nɛy ti kɔn i̱ kualɛ bä nä ti näk kɛ baŋ. Bɛ lia̱a̱diɛn. Kä bɛ lia̱a̱ ram mi te kui̱ Salva kɛ kui̱ maarä kä raan. Kä diaal bɛ lia̱a̱diɛn. An canɛ ruac thi̱n. Ci jɛn. So ti diaal kɔn lat kɛ kä social media la guɛy ni mi dee ni luɔ̱c nhial. Ciɛ dee ni cia. Kɛnɛ mi canɛ dee cia. Kä mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ ku cia kä tɛmɛ ku yi lat di thi̱n kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ruac ni thi̱n. Cu cia ni jɛ kɛ kuɔth kɛ tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ti la nöŋ kɛ ni jɛ kɛ kuɔth. Ciɛ kɛ all my enemy. Tɛk kɛ tha̱a̱ŋ kɛn ti cua ŋäc in bɔk ɛ kɛn. Nɛy diaal in kɔn tin ruac baaŋ ti kuec kɛ mi wi̱i̱. Cua ŋäc in bɔk ɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö gɔ̱rkɛ jɛ dee wä ka̱c in nhial ciɛ dee kueth. Dee ciek gat rɛ nyan lɛw dee jɛ wä respond. Ca dee respond kɛ ɣöö lia̱a̱ kueth cɛ bec kä jɛ Nyakuayɛ kärɔa mäni ŋän becɛ kä ŋä. Becɛ kä gat lɔɔkä mia̱ piny. An ciek kä ŋän nyan dɔw cɛ ilar in kueth in ɛ dhɔl tɛ pan ɛ ya na kɛn na Riɛk Ga̱a̱c kɔ. Mi kua jɛn a gɔ̱l a kɛn kɛ ɣöö kɛn i̱ ca rɔ mat bɔw Riɛk Ga̱a̱c. A ba kulɛ ba accuse ni ti kɔ̱kiɛn in kɔn a kualɛ defend rɔ̱diɛn. Ku kɛn i̱ rɛy diaal cɛ pan te nyieny kɛɛl kɛ kuëëni mi cɛ tekɛ ram mi ca jɛ rɛydiɛn dee li̱w. Mi ba ba accuse ni kɛ cä dee bä raar kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c ɛŋɔa. Cäŋ ruac naath ɛ ɣöö ci nyandɛ wä cɛ cop gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Cä dee bä raar. Yɛn ji̱ kuuth ɛ diaal tin kɔn tin jek yɛn video. Mi ci wä kä social media dak ɛ wä bɛ kään ca jɛ nɛn, especially kɔn nɛy ti kɔn la activist. Waŋda tëë kä social media. La kɔn nɛy duɔ̱ɔ̱r nɛn before you, ji̱ ram ɛnɛn la go̱o̱ri jɛ wä dit ŋɔa dit kä wä twisted. Mi la ran a päl, a päl jɛ kɛ ŋäc ŋɔani. So ŋäni dɔɔran cuan ni jɛ kuuth. Nɛy tin kɔn ci li̱w kä kɔn. Wee bɛ mɛ ci lɔth ɛ ji̱ ram mɔ mɛ guiy ŋä mɔ. Ci näk ji̱n. Kɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw ti nyieny ni kɛn. An ram mɔ dɔŋ lɔcdɛ kuɛ di pen gua̱a̱dɛ. Thilɛ tɛr mɛ loc kä kɔn kärɔ. Thilɛ tɛr mɛ loc kä kɔn kärɔ. Ruac ɛmɛ lar ni jɛ yɛ. Ɣöö kɔn i̱ diaal kɔ ruac kä social media wä yɛ riet mi lar kä jɛ ɣöö min yɛn mak ba ŋot go̱k today yɛ du Nyakuayä. Nyakuayä derɛ ruac. Liɛŋɛ cä liɛŋ ni jɛ ŋän nyandɔw ni ŋän nyandɔw cɛ ŋä mention kɔc in ci kɔc kɛ lɔcdä. Jɛn kɔc kɛ lɔc ram ya piny bä. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ jiɛ lɔc kɛ jɛ cɛ cɔwdɛ cɛ thilɛ mɛ bɛc ciek kɛ jiɛn cua kä raan. Mi tɛn cɔwdɛ mi nanɛ te mi cɛ jiɛn cɛ wur mi ciek kɛ jɛ cɛ bi nyɔk kɛ jɛ. Tɛkɛ right kɛ derɛ ruac anyhow derɛ ruac. Ba liŋ inɔ ɛn nɛy tin kɔn cɛ mention. But ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛnɔnɔ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn naŋ ni jɛ. Bɛ na wä nä cäŋ. Mak ciɛ yiëë ruac Nyakuayä. Mak näk a Riɛk Ga̱a̱c in ci rɔɔdɛ rial kä koc jɛn bɛ dhɔl lɔɔkä bɛ thu an kɔ Riɛk jɛ ram mi thu dhɔl lɔɔkä. An cuarɛ jɛ gɔl ciek kɛ tuäk rany mi go̱o̱ri jɛ wee bi dhɔran biɛ cuŋ bɛ raar kɛ jɛ kä laarɛ. Ɣöö jɛn jɛ ram mi yieen mak. Mi bi tem bi tuɔɔk kä gar ba ŋot go̱k. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c kä. An ciɛ Riɛk Ga̱a̱c kä mi ba wä col kɛ nɛɛkɛ. Thilɛ raan gual kɔn yɛ ŋä nyandɛ wä mɛ ŋä riɛmdɛ mi wi̱i̱ ŋɔ jiɛ run. Ji̱ ram mi ci raan dee li̱w kɛ kɔɔr Riɛk Ga̱a̱c kä. Mi wi̱i̱ ŋä wä nä nä ŋä baŋ. Nä ŋä baŋ. Ci kɔn nɛ kɔn bi col kɛ nɛ kɔn kɔn te kɔn kɛɛl kɛ. Jɛn gua̱a̱m bɛ pek thi̱n. Min dɔ̱ŋ jiɛn kɛ nɛy diaal kɔn tin ku wuɔɔr. Nɛy diaal kɔn ruac kä social media. Cieŋɛ ci nyam ɛnan cɔal i̱ Nyamal Taŋ mëë cɛ bä raar. Cɛ na jiɔ nyandɔw ja dhɔr mi cɔal kɛ lip, dhɔr mi cɔal kɛ di. Dhɔr mi cɔal kɛ Rwanda. Mëë ci laar ti cikɛ bä raar, cia bä raar ŋuan bä. Jiö yɛn ɣä ji̱n nyandɔw gal i̱ gua̱n ɛn ti thi̱n ca laar cieŋ i̱. Ŋän i̱ yɛ laar ɛn ɛmɛ. Yiey kä ti̱ti̱ tekɛ kɛ Kuoth Nhial. Cikɛ te te dɔ̱ran. Mëë ka̱n ɛmɛ dan kä Nairobi kä East Africa bä kulɛ ben kä UK yɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ bek kɛ ŋä no̱o̱ŋä Kuoth. Kä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci ŋä no̱o̱ŋ raan. Mëë ka̱n ɛ kä Nairobi ca ŋä käp ŋän. Cua wä kään te dee enemy. Ci ŋä kään mändä kä ci ŋä kään ɣöö. Tɛɛkɛ ram mi gaŋä. Kään ɛ Kuothdä. Mi cäŋ cɛ ruac i̱ laarɛ jɛ tɛɛkɛ ta̱a̱ kä ŋa̱r kä yɛn i̱ diaal kɔn tin diɛɛr kɛ gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. An cɛ bee ro̱l kɛ wa̱i̱ni kɛ cɔɔp. Tɛkɛ ni ti ŋuan ni kɛn la lat jɛ riet mɛ ni ciaŋ ba kulɛ cië kualɛ di pen rɔ. La ruac naath ko̱ go̱r kä jɛ ɣöö jɛn ba gua̱n ta̱a̱ thi̱n ba ŋa̱c, but cä bee kä ro̱l kɛ wa̱i̱ni kɛ cɔɔp ba kɛ riɛk. Kä riɛkdä mɛ nöŋ ŋot ɛ thi̱n. Ɛ ɣän yɛn a raan rɔ ci nyɔk kɛ diɛɛr. Ruaada kä wee thi̱n. Kɛn dee ni kiɛn kä wee thi̱n.